Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó Rohingya báiyain, onora kessú kessú de asé Mog bagir loi miliyóre cántit óiyo de báiyain, ar kessú military loi milir buli hoi cántit óiyo de báiyain. Ziíne niki partir namor uore noiya parti uggúa Mog mazé, añára military loi, military ttu mani power loi, Mogottu power loi añára uggúa noiya parti banair, en hoilá de báiyain. Iín beggúnore hoó zadde. Onora ziín Mongdu wala báiyain asó, hás gorí Mongdur mazé zedún kiniyóre Mog Bormare diyóre, foicá diyóre, fara sóoli rakkíla báiyain, iínore hoó zadde. Onora to mani 2016, 2017 mazé onora foicá di, onora takot ze asíl tá diyóre, añára doccán Mongduttu fara de asé. Moge de asé nuksán no goríbolla, endilla arang báiri Mogore mani gúc hábai, foicá hábai, tuáñra añárar farar uore hámla no goijjó, añára tuáñrar loi uggúa hoiyóre accíla de báiyain. Allah taala tuáñrar rizikor mazé zetódin asé etódin hábaiye, yián hotágan hoitó saidde. Mani de asé Mongdu Doinor, Rasidongor, Busidongor, endilla de asé báiyain ziín rifuzi ói aijja goijjé, gór bari hárai daiya goijjé. Hétarare onora Rohingya de yián insafot no rakkíla, tuáñrar mone mone mon kela háila. Allah subhanahu wa taala hijrot óibolla amor goijjé de thaimor mazé tuáñra hijrotore besa kina diyóre hári tái faribá buli acát accíl onorar. Ziíne zulum gorér íin loi mili táile añárare hone ki goríbo en tháijjila. Allar amor hodiyán, í sokto amor. Allaye ziyán order goré, híyan ói zagói. Yíanore honó kudurot, honó kiyar kudurot nái de, duniyair mohlukat zedún asé, edún beggúne saát dóile Allah saát de yían óibo de mohlukator gán no. Yíanor dolil forman onora dito saidde. Ziín Buidongor hárir foicá ola báiyain accíla, ziín Mongdur hárir foicá ola báiyain accíla. Ek tarikot Buidongor hárir gorib gonda, ziín niki fara ókkol sáf gorí nisso nafut goríyore Mog Bormaye baijjaiyore tuli di félaiye. Onora tháijjila de asé de fara iín táile óiye, giyói de zoggói. Añára cántit táiyore, añára de asé azadi táiyore, añárattu aró doulot baredde, endilla de asé tora botora dhoilla bodhoilla ham ókkol goijjíla de báiyain. Onorar farar mazé ARSA ókkol golile, onorar farar mazé modotolla ARSA ókkol, mujahid ókkol gile, tuáñra eçé farat no aiccó, tuáñrar zoriya añárar fara báñgi zaibói, tuáñrar zoriya de asé añáralla nuksán óibo, endilla hotá hoilá de báiyain. Ziín asó, iínore hoó zadde. Farattu yá decto hótom gorí Moge gorí di félaiye, ziín niki Mongdu ola báiyain, onora ARSU ókkol party banaiyóre, ARSU golaiyóre, ziín niki de asé, añára ARSU loiyóre Mongdur azadi aníyum endilla hoilá de báiyain. Ziín ARSU re noiya uggúa party banair, Daktor Inisa zamai zibá Inisa asé, íbar loiyóre uggúa onora military loi deal goríyóre uggúa party banaitó sailá de báiyain. Onora ziíne niki de asé building ogaira, cánti ogaira tuwailá de Mongdur mazé báiyain. Doulot zomailá de báiyain. Onora ARSA support no gorí, ARSA re sáth no di, zibá self defense goríbolla, nizor hókolla mujahid boinné, híbare nafosón goijjíla de báiyain. Onoráre hoilla gila foijjonto átái loiyóre zibá ARSU dhahait party onora tamanna goijjíla. Uggúa gom party banaiyum dhahaitore en hoilá de báiyain. Dhahaiti báiye onoráre sáf gorí súliyóre decór bútore zeddúr dhahaiti gorón asé gorónor baade yó onorár sáñt tará cúri di félaiye. Cúri donor baade Mog Bormaye hót faiyé de. Ó bazi ókkol, onoráre hotágan barbar zana diya zar, yá tumi naiye ze NTV gán diyé, tar siyára surottán onorá ekkená gorí saiyó né. Yián tó añctho 10 dinor bútore ze hálottan tarár guzoijjé, e hóborgán Rohingya báiyainde kessú loiyó né. Arkanor zobinottú e hóborgán loiyó né. Zibá Rohingya Self Defense Amiror Muhtarom ibáye ehór hotá hoiyé de, ó Rohingya, tuáñra Mog bagir bútore ze zedún báiyain góillo, ze zeikká fo héikká bair ói zogói. Kiyólla añára mukabela goijjúm de ottót mazé, añára Ruáingga musolman en hoiyóre onoráre añára cúti di no faijjúm. Tuáñra onora añárar mukabalalla hátiyar dóijjo de. Eén hoiyóre warning diyé de, onora Mog bagire eri di félai, ze zeikka zo héikka zogói. Aijjó foijjonto de asé, Mog bagiye añáráre sóoille, Mog bagiye de asé añáráre barái loiyé, Mog bagiye fuain kulot loiyé, Mog bagiye hána diyé, foñtót loi zai, Mog bagiye zena gorí maijjé de, yiánor hóbor onora zano né? Ziíne Mog bagittú cánti tuaiyó, ziíne ARSU hoóiyoró ARSUttú cánti loibólla acá goijjíla, ziín agor ARSU accíl, ziín niki decór azadi saibólla accíl, ín manúic buró óigiyoi, kessú manúic mari félaiyé. Ziín dec nosiné, fara nosiné, noiya ARSU buli hoói, ARSUr bútore foicár lalose, e dhaháitor fuain, suror fuain, ziín niki golaiyóre cámil gorí Mog bagir loi, military loi miliyóre Mongdur bútore goillíl, ítara onoráre hoddúr faida goijjé, hoddúr nuksán goijjé, ekkená gorí map di soó sai mizanot. Yá yián hoitó saidde bái, yián fissá kaháni ar eri di félai. Yad asé, Mogottu zibá ohi ókkol foóñsito Rohingyar torfottún, ohi ibá bon ói giyé goi. Zibá Moge de asé pawar, Rohingyare hátot loi uggúa pawar sistem banail. Rohingyar kessú manúic añáráre hátor bútore de asé, añárar gulamir bútore táke de óile, Rohingya koum ibáre añára hókumot gorí faijjúm, Rohingya iínoré de asé añára gulam banai rakí faijjúm. Endilla kiyal goijjíl de, zibá Thumi Naing asé, Thumi Naingor siyaragan saiyó né tuáñra, en topic-gánottú hotá buijjó né? Arkanor zobinor mazé e Mogore muntu muntu zaiyóre Mog loi larái gorá noforibó, age Allar dua, ziín niki de asé age Allar rahám. Allaye zodi rahám korom goré de óile, incá Allah, incá Allah, Mog loiyóre Ruáingattún e ARSA jomaat ibáttun de asé fait gorá noforibó, hód bohód hóufe adde dhoore dáibo goi, onorá muntu dekíba. Zetóddin Ruáingar hóbor hoóiya, Ruáinga de asé mani aiyá guiya ziín ati uti gañçi loiyóre Mogore buzái doiya, Mogor ohi bon ói zaiboi, hédin de asé Mogottu hód bohód bistára baníbo dáibo illa. Onorá só, ARSUr dhaháit sur ókkol lidar kuwalar de ítara, añára Mog loi milir, en hoiyóre taráre fiçaiyé uggúa dilo. Fiça donor baade yó Moge óttaiyé de, iín de añára asóli ziín Ruáingar parti asé, iín lotto nofailam. Iín de bekazor Ruáinga en hoiyóre tuáñráre nize húde maillé yó. Maronor baade tuáñrattún ohi nofoóñsonor zoriya Mog ehón louza di giyói 10 dinor mazór hotá hoiddé onoráre. 10 dinor bútoror hotá hoiddé. Toi 10 dinor bútore Mogor hálot ki abastá soler, kessú hóbor rakón né, Mog báiyain hoóila de, ziín niki de asé, mani Ruáinga musolman kuwala ódde báiyain. Ruáinga musolman kuwalaiyóre de asé Mog báiyain hoóila de, ziín niki naformanor fuzzíyain asó, onoráre e hotágan hoó zadde. Mog hoóde íbar abastá asé, riya zedin Mog de asé Bangladecót faraiyé gái átiyar dóriya, iínor hóbor asé né onorattún? Hás gorí Bangladece zodi ehón hókumot zibá aiccé, ehón hókumote zodi ekkená gorí souk de, Arkanor larái gorá noforibó, Arkan fóto ói zaibou goi, Mog uggúa no táibo, ziín niki de asé Bangladeci Mog zaiyóre, héndiya Indiyar, Nepalor Mog zaiyóre, ziíne niki musolmanore jenosaid goijjé, Mog ín dái zaibou goi. Ehón zibá de asé hókumot Bangladecót boinné, ibáye illa sádaran nozor dilé, sádaran zodi Ruáingarore muhábbot gorí zodi saá de óile, Bangladecór Mog aigilé goi, e Thumi Naing taráttu de asé, larái goríbolla fouji no táibo, eçe militari no táibo. Ó báiyain, aijjó foijjonto Mogor mani saibou óibolla duñr ódde ziín niki bar mullukor siyasotdar ola, siyasotdar kuwalor, añárattu Mog loi mila foribó, añárattu eén gorá foribó, añárattu eén gorá foribó, eén hoilá de ítara. Yá Mogor abastá, Mogor ekkená gorí tuáñrar maar din na bái, íbar ekkená basai loi faro né, soó goi na. Eén to Arkanor zobinottú zetará átiyar dóijje, ítara Allar kosóm háiyoró zobinot uiththé dé. Allar loi kosóm háiyoró, Allar loi wada gorí zobinot uiththé dé hondilla, Zetodin añárar hók zobin yián Islam doula banai no fari, musolman hókumot banai no fari, etodin foijjonto Arkanor zobinor jihad furoni nái. Yiánor hóbor zano né mor báiyain? Onorá to kúb duccúni gorór goró, hotodin gorí faro etodin goró. Eilla zodi zobinottú uiththé de, íinoré sáñt dedde, íinoré, íinor taalukat loiyóre e ham íin gorédde báiyain, íin de asé Allar kosóm háiyóre zobinot, zobinolla bóli tíaiyé de. Honódin tará de asé, tarár nuksán onorá gorí no faribá. Ze Allar loi kosóm háiye, ze kosómoré siné, ze kosómoré dhoora, te de asé, honódin Allar rastattú hóthiyóre no táibo goi. Íin RSO sura jomat no, Islami Mahazor dhahaittiya jomat no, héndilla Nosorullar dhahaiti jomat no. Onorá aijjó foijjonto zodi Rohingya koum ekkatta ói farodde óile sádharon dinor bútore Arkanor zobinot barot furaiyóre Mog lora no foribó. Hót bohót Mogor rasta Moge dóribo. Ó Buzidongiya báiyain, ó Mongduola báiyain, gór harái félaiyó, dui tala bilding félai diyó, nizor tor harái félaiyó, muúntu muúntu de asé, Mogor hóbor gua boniyóre no táikko. Arkanor zobinor jihadi, ze honó duniyar kuno jihadiré onorá hóçai faijjé de honó keda rasta deikkó né? Allah no hóçar dóile bonda keéngorí hóçaiba? Bonda ókkolottú hák, mani de asé, cókti takot yían nái to. Onorá buzí logói báiyain, muúntu zaiyóre, nizor gordanat zedine neki de asé, ar e Ruáingar bodnami goróiya báiyain asó, Ruáingaré zulúm goríbar cestar uore asó de báiyain, gordanar mazé tel di di gordanaré mozbut gorógoi. Eddin gordana íba sólor fañça sól haçe dóa, zindilla neki de asé, Indiyar mazé dormo ele Hindu ókkolor fañça sól haçe, endilla eddin haçibó de somoi aibó Ruáinga ókkole. Yalota tel di diyóre fatol gorógoi gordanar sam báiyain. Assalamu alaikum.